Wallah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Dan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku, Mas. Nyapcap aèng mata sè binè', pas ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu' è adâ'na jeddhing sè lakè', "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah. Touch me. Sentuh aku malam ini, Mas." Pas sè ghellu' bân sè lakè', "Dek, berjanjilah. Engko' ka bâ'na, Lè', dhunnya akhèrat." Anyanyi sè binè', "Bila ku mati." Robbhu sè lakè', "Ku juga mati." Iyâ, ghi' neng è dhunnya. Pas èterrossaghi bân sè lakè', "Bila tak ada janda, terpaksa waria." Baik. Ara' èteppor bân lo'-jolo'an ghellâ' rè. Èghellu' bân sè binè', Dek. Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing. "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Mèrè polè sè lakè'. Dan sè binè', "Abâcana solat, Ka'?" "Enjâ', Lè'. Notot, notot, Lè', notot." Tello kalè samalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, dhâng-kadhâng pas matè. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng sakè'. Kita bekerja usaha, tentu yang kita harapkan untung, hasil, dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup, dhâng-kadhâng jân bhâjheng lako, malah jân rajâ otang. Artinya apa? Orang yang kita cinta terkadang pergi begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Selalu berbolak-balik dalam hidup. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan kecerdasan. Ta' tanto orèng cerdas rèya soghi, malah dhâng-kadhâng sè ghendheng sè soghi. Malah sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng dhâng-kadhâng. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, ikhtiar kita, termasuk juga usaha kita setiap hari, harus selalu dibarengi dengan doa-doa kepada Allah. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau usaha selalu dibarengi dengan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ lunas. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat mbiyan. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai. Akhussu bidzikri hadir malam ini Kiai Haji Ziyadi Ramzi selaku Raisul Ma'had Pondok Pesantren Darul Faqih Pamekasan sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ada Kiai Haji Rafi'i sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Sohibul Hajah Haji Ahmad Zubaidi beserta keluarga yang mudah-mudahan malam ini cukup berbahagia. Jam'iyah Hadrah Al-Muhibbin nèka malemma adhâmpengin kaulâ neng è Sampang. Harus. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa dipertemukan. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr, rihlatud dakwah kami selama minggu ini, kaulâ nem arè bâdâ neng è Madhurâ. Tadi pagi kaulâ pidato di Pondok Pesantren Al-Fudhala. Nèka Kiai Haji Fadli Muhammad Ruham. Fadli Muhammad Ruham. Bân Kè Karrar, ya, sekedar. Mangkèn neng tepatnya Padamawu, Pamekasan. Hari ini kan Padamawu juga nèka. Luar biasa, selama maulid nèka saya wakafkan langkah, nafas dan gerak saya. Kaulâ pamit ka ma' nyaèna, 1 bulan, 2 bulan ini mungkin kita akan jarang ketemu. Ma' nyaèna ngoca', "Berangkatlah kalau itu untuk Rasulullah. Insya Allah akan saya selalu setia menunggu kamu." Dâ' iyâ. 10 hari yang lalu saya masih pidato di Madinatul Munawwarah. Kaulâ èonjhâng sareng ITMI, Ikatan Tausiah Mukimin Indonesia yang ada di Madinah. Kaulâ pidato di kebun Salman Al-Farisi, tepatnya di dekat Masjid Qiblatain, Madinah. Lanjut diundang di Mekkah. Sè ngonjhâng kaulâ nèka organisasi APUH, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi. Kaulâ pidato di Ka'kiyah, desa kecil dekat Masjidil Haram. Lanjut IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi, 40.000 orang lebih, seluruh TKW dari Riyadh, dari Madinah, dari Taif, semuanya diundang. Kaulâ tapangghi di Corniche, tepatnya di Jeddah. Belum selesai, 18 arè ghulâ ka mangkèn, ghulâ ghi' ta' palèman ka compo'. Ghulâ adina santrè, ghulâ adina ma' nyaèna 16 arè. Istri saya hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya. Kiai nèka famili bân kaulâ, karena beliau ada Bani Siddiq Jember. Ghulâ ma' nyaèna ka Bani Salam. Dhâddhi, Kè Dhafir Salam nèka èkamanto sareng Kè Siddiq Jember. Nèka berdempetan pesantrennya Al-Fattah dengan As-Siddiqiyah. Dhâddhi ma' nyaèna ka pottrana Kè Dhafir dari Jawa Tengah, nèka sapopo sareng Gus Baha dan Gus Qayyum yang ada di Rembang, Jawa Tengah. Ghulâ dhibi' rèng Bendabasa, ghulâ neng è Kèyosnan Beringin, rak-karak Bendabasa. Alhamdulillah, mangkèn kaulâ hadir di Padamawu, kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, ingin turut serta memuliakan, mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Inilah kita. Abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru fika qad ahsantu dhanni ya basyiru ya nadhiru. Bisa sareng? Ya Nabi, salam alai. Allahumma shalli wa sallim. Ya Rasul, salam alai. Ya Habib, salam alai. Salawatullah alai. Abdukal miskin, abdhi dhâlem miskin, ya Rasulullah. Tidak ada amal baik yang bisa kami andalkan untuk mengetuk pintu surgamu, ya Rabb. Sobung amal ibadah yang bisa kami andalkan. Sedekah pun, sedekah napa yang bisa kita andalkan untuk masuk surga Allah? Dosa yang selalu berlumuran setiap hari, ya Rabb. Tapè abdhina amolot, Ghustè. Alèro' neng è bhumina Allah tanpa kursi, kami ridho. Semata-mata kecintaanku kepadamu, ya. Apa yang kita harapkan bermaulid Nabi? Fadlakal jammal ghafir. Abdhi dhâlem ngarep panyaporana ajunan, ya Allah. Abdhi dhâlem ngarep syafaat ajunan, Ghustè. Sacor-ancorna lalakonna abâ', sanya'-bânnya'na dhusa abâ', moghâ-moghâ paghi' èakowa ommatta Rasulullah. Ini kepentingannya. Washtaghilu bi ta'zimi hadzal syahri. Ayo pasibuk mula dâpa' bulân Molod, istighal, pakodhu, pagiat. Untuk apa? Bi ta'zimi hadzal syahri, untuk mengagungkan bulan kelahiran Nabi. Ada banyak tradisi yang berbeda di berbagai macam daerah. Ada yang masuk kegiatan maulid, memperbanyak bacaan-bacaan sholawat. Ustaz, nèka paddhâng pon sowarana pon serra'-serra'. Arè padahal putaran minggu pertama. Adra lènga' sè paya, biyasana mula dâ' lè satengnga bulân, èbetbet tanangnga kabbhi dâri sakè'na Bu Adra. Begitu setiap hari kita lantunkan sholawat Nabi sebagai ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Ka bârâ' ka tèmor èonjhâng sholawat dan sholawat. Ada yang dengan cara memperbanyak sedekah. Pak Haji, Sohibul Hajah, jeruk èbelli, apel èbelli. Ya, tamaso' jhughân anggurra. Èsadheka'aghi ka orèng ketika ditanya, "Bâdâ apa ma' cè' lambâ'ân satèya, Bân?" "Sebagai bentuk kegembiraan kami, Kiai, atas lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi." Ada yang dikemas dengan pengajian. Èpadâteng kiyaè, èpahadir masyarakat, paling tidak pengajiannya berbicara tentang sejarah kelahiran Nabi, berbicara tentang sejarah perjuangan Nabi, berbicara tentang syariat dan ajaran Nabi, berbicara tentang akhlak-akhlak Rasulullah, agar kita umatnya semakin mencintainya kepada Nabi, maka ini bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Untuk apa kita bermaulid? "Liya'uda alaikum anfa'ul barokat," agar keberkahan-keberkahan alam dikembalikan oleh Allah. Daripada aman, èngghi. Coba Anda lihat bagaimana ramalan BMKG bahwa 2025 ini akan terjadi gempa megathrust di Asia yang dahsyat. Jepang sudah mempersiapkan dengan segala tetek bengeknya nih. Asia kena, termasuk juga Indonesia. Termasuk para rabu sadhâjâ di Aceh dulu, tsunami itu kekuatan gempanya cuma 7,9. Sudah bisa memporak-porandakan rumah. Yang meninggal saat itu 350 ribu orang. Sedangkan megathrust ini diperkirakan 8 koma. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Kiai? "Antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam." Mangkana manabi terro salamet, è Qur'an tegghes. "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." È Qur'an. Allah tidak akan pernah menurunkan azab. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, apakah itu gempa tektonik, megathrust, tsunami, akan dicabut oleh Allah. Apa syaratnya? "Wa anta fihim." Ada dua tafsir di Quran. "Wa anta," selama bâ'na Muhammad, "fihim," selalu hadir di tengah-tengah mereka. Tafsir yang pertama, selama masyarakat Indonesia seken ka ajaranna Kanjeng Nabi, perintah Nabi dikerjakan, larangannya dijauhi, maka ada jaminan Allah akan mencabut seluruh azab di situ karena ada naungan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang ditafsirkan selama umat Muhammad sering membaca selawat sebagai bentuk ekspresi kecintaannya. Di desa-desa baca selawat, di musalla baca selawat, di masjid-masjid selawat, di rumah, di kantor-kantor ada banyaan selawat. maka Rasulullah akan selalu hadir di mana banyak orang membaca sholawat. Roh beliau akan hadir. Mon la Kanjeng Nabi sekut hadir di Indonesia, maka pastikan Allah akan mencabut azab di situ karena ada syafaatnya Rasulullah. Mangkana syafaat nèka penting. Di' bhâko, ta' patè paju larang. Du kalèghi, hampir sudah akan diturunkan harganya lagi. Para hadir, para rabu, pola andi' tana ta' patè bhâghus ètamenè, ta' bânnya' menghasilkan, katakan salam Rasul kepada ladang. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabiyallah, ya Sayyidi, ya Muhammad." Salam ini tidak hanya didengar oleh kelompok manusia, rijalul ghaib, seluruh makhluk-makhluk halus, termasuk jin di dalamnya akan mendengar salam ini. Tala' tanana, dhâddhâk mon ta' patè subur, bacain, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad." Dhâddhâk tana, baca shalawat tiga kali. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Dhâddhâk, subur. Mon bhumè la èbâcaè shalawat ghi' ta' subur, todus. Kenapa? Karena Muhammad adalah Sayyidul Kainat. Karena Nabi semua dicipta. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Andai saja tidak karenamu, Muhammad, aku tidak punya kepentingan untuk menjadikan bumi, langit, dan seisi. Mangkana para rabu sadhâjâ, perbanyak baca shalawat. Dhâghângan ta' ghârus, dhâk-dhâk mèjana, "Bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala." Andi' ana' binè' ta' patè dhuli paju lakè, dhâk-dhâk mon tengnga, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala." Paju, paju, paju. Ceppet dâteng rè lamaran-lamaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, lakè'-lakè' rè bânnya' èghighiri binèna. Memang namanya perempuan suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Ini adalah karakter dasar perempuan. Mabârâ' matèmor, èkennalè ghellângnga cè' ghâghâna, èkacarèta ka sè lakè', "Ka', madâ jâ, Ka'. Ghellâng emmas dâpa' ka cèngkolla la, Ka'. Bârâ'na bengko ya la abângon, Ka'. 9 taon jâ akabin. Bagus, Ka'. Bukan keramik itu, Ka'. Garnet, kayak mermer, Ka'. Engko' abit bâs-abâsan bengko jâ, Ka'." Kan la nyakè'è ka sè lakè'. È dâjâna bengko, Ka', Pajero, Ka'. 10 taon jâ akabin, pas mandellik sè binè', engko' bân bâ'na 22 taon. La para' èontal sè lakè' mangka' rè. Ètemmo bân rèng lakè' apes nga' rè ko' ta' endâ' ka bâ'na, Ka'. Mon bâdâ nè'-binè' ghighir nga' rèya, ghellu' binèna, bacakan sholawat. "Ya Habibi." Mon sè binè' dhi. Kèng mella' empèyan mè' èkotop ka pèrèng bân sè lakè'. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Katakan pada istrinya, "Dik, kok marah-marah terus sih sama aku, Dik? Aku ini suamimu, Dik. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Celleng tang mowa, Lè'. Wallah, bânnè kèng kana ngala' wudhu, Lè'. Namen bhâko ko' ngala' derrep ta' la-bâlâ ka bâ'na. Wallahi celleng ka ghi-bughi ko', Lè'. Semua ini aku lakukan demi kamu. Semua ini aku lakukan demi kebahagiaan kamu. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu. Aku buatkan kolam renang di depan rumah, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai itu. Setiap sudut kolam aku buatkan garasi mobil, samping kanan Fortuner, samping kiri Pajero. Pastikan di halaman rumah ada Vellfire yang selalu menunggu kamu. Belakang rumah Mercedes-Benz dengan BMW. Tenang, Dik, tunggu itu. Mèsem sè binè'. Bilâ jiyâ, Ka', can. Ru-ghâruwân sè lakè', iyâ ta' tao, Lè', bilâ. Can sè binè', hu, la kerra' bibirra bân, Ka'. Mon ngoso'a polè ghellu', polè sè binè'. Ya Mu'ayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Salawat ini bisa menurunkan drastis emosi istri. Turun, akebbi' sè binè' maca salawat kèya. Sallallah. Ta' patè komo', jhâ' ngoso' ghi'. Wa ala Muhammad. Alonca' nyaèna sè seppo, sallallah. Bisa? Èrèngè salawat. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan kabbhi sahibul hajah. Moghâ-moghâ èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Sè sakè' dhâri pabârâs, sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat sampèyan. Coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallam. Semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, sadhâjâ asareng, ngèrèng. Sallallahu ala, ya Allah, selamatkan semua yang hadir dari berbagai macam bencana-bencana-Mu, ya Allah. Bencana penyakit, bencana tsunami, gempa tektonik, karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Rap sekali. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad. Ya Imamal Qiblataini. Ngèrèng, asareng sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk Al-Muhibbin. Luar biasa nih. Kèng ghulâ ta' padâ seragamma bân nèka sini. Para hadir, para rabu. Siapa sih sosok Rasulullah itu, Kiai? Kanjeng Nabi ini kan adalah manusia biasa. Muhammadun basyarun la kal basyar. Manussana padâ manussa, tapè kualitasnya itu beda. Sè maksod padâ manussa ponapa, Kiai? Al-a'radil basyariyah, sama-sama punya sifat kemanusiaan, padâ ghulâ bân sampèyan. Mon panjhennengngan asarèn, padâ Kanjeng Nabi jhughân asarèn. Mon Kanjeng Nabi adhâ'âr, sampèyan jhughân adhâ'âr, padâ manussa. Bedanya cuma sedikit. Mon Kanjeng Nabi sedikit makan, mon sampèyan sedikit-sedikit makan. Mon Kanjeng Nabi sedikit asarèn, mon sampèyan sedikit-sedikit asarèn. Artèna ngèdhâ'â malolo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum haris. Laqad ja'akum, sungguh telah datang kepada diri kalian, min anfusikum rasulun, seorang rasul, min anfusikum, dari jenis kamu, sama-sama manusia. Mangkana èpakon tèndhâ polana Kanjeng Nabi manossa. Jhâ' sakèng Kanjeng Nabi malaèkat mè' ta' bisa ètèndhâ, ra. Mon malaèkat kan jhâ' ta' ngakan, malaèkat jhâ' ta' abinè. Iyâ wajar mon malaèkat tadâ' sè korupsi. Jhâ' malaèkat ta' nunggu pèssè. Malaèkat tadâ' sè selingkuh, sampè' satèya jhâ' tadâ' sè akabin malaèkat. Onèng biyân sè binèna malaèkat Jibril. Iyâ tadâ' sampè' satèya ta' andi' mattowa. Iyâ malaèkat ta' andi' sala ka binè, ta' andi' sala ka mattowa, ta' andi' sala ka pa' embu'na, ra. Malaèkat jhâ' ta' andi' pa' embu', tercipta dari nur cahaya. Iyâ ta' andi' sala malaèkat. Tapè mon ghulâ bân biyân, sapa sè ta' andi' sala? Ka mattowa bhâi, masyaallah, jhâ' orèng rè sopan mon teppa'na lamaran, ghu, Mbak. Oh, mon ghi' lamaran, songko' la mapan, ghi' setrika dhâng-adhâng. Bâghi nga' cocco'an parao masih neng è adâ'. Èsoro ngakan, mon ghi' lamaran. Hanya memainkan tiga jari, tello ghârighi', ècothèk-ècothèk garis, neng satompo' sè èkakan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, kabiyasaan ka'dinto." Can tatangghâna, colo' encarpak malolo na'-kana'. Èsoro ngènom, Udah banyak variasi minuman, ada air gula, ada juga teh, susu, kopi, lengkap mon ghi' lamaran. Bahkan banyak dikeluarkan minuman-minuman yang menyegarkan. Ada larutan cap kaki tiga, ada juga cap badak, ada juga Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman sè ta' èènom bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Pola shaim, apasa?" "Bhunten, mon ta' apasa ènom, nèser embu'en wango'-congo'an." Hanya menuangkan air Aqua sedikit, ta' possa' aèngnga' rè ghemma. Di hadapan mertua, doa dinyaringkan. Lagi ngènoma, apa du'ana ngènom aèng? Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ghemma ngènom aèng, la ila hadratin Nabil Mustafa. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya wal mursalin. La pas èangka' tanang bân mattowa. Amin, amin. Can tatangghâna hebat mon sè ta' andi' manto, bân. Jhâ' ghemma ngènom aèng, la ila hadratin Nabil Mustafa. Arè mon èpolkorè nasè' dhâggi', atahlil mantona bâ'na dhâggi'. Iyâ, ghi' ta' èkennèng ana'. Coba Anda lihat, ketika anak sudah mulai didapatkan, perkawinan berlangsung 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, la andi' ana', 6 taon, 7 taon, jhâjhâl abâs. Manto mon ngakan, apa tetap dia mainkan tiga jari? Mulai pitung, karakter aslinya mulai muncul. Lima jari dengan cakar-cakar harimaunya sudah mulai. Èkarkar tambâ'na nasè'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sèrnyet tang manto ka budhu." 9 taon akabin, èlang ila hadratin Nabil Mustafa. Malah dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Arèya sè ngoca' ta' andi' dhusa, manossa rajâ dhusa. Mangkana manossa sè mapan pas dâ' remma, ayo abâ' pabânnya' sokkor akantha Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi la jelas nyata maso' sowarghâ Kanjeng Nabi nèka. Tapè Kanjeng Nabi pagghun solat. Kanjeng Nabi nyata tidak punya dosa, "Liyutahhirakum tathira." Beliau itu mahfud, beliau itu adalah maksum, terpelihara dari dosa. Tapi Kanjeng Nabi tidak kurang 70 sampai 100. Bhender nèka, istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Ya, kaulâ bân panjhennengngan cè' nang-tennang. Mangkana parajâ sokkora, carana, ha, mon èberri' cèthak, coba sujud. Mangkana èberri' kecerdasan bân Allah, itu anugerah dari Allah. Jhâ' bong-sombong. Shalatu wassalamu alaik. Mon lebbu subuh dâ'. Ya Imamal Mujahidin. Mon la nga' rowa, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Mènè pas jâgâ ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Bâdâ sè langsung entar ka pasar. Bâdâ langsung nuju kantor. Loh. Ingat, kematian dekat. Ah, kaulâ bân bânnè polana penyakit covid matè nèka, Pak. Mon teppa'an covid, ya Allah, pangajiân nga' arè ta' ollè dâpet. Dibubarkan. Ada social distancing, jaga jarak. Orèng rè toju' semeter-semeter. Palèng bânnya' 20 orèng pangajiân. Engka' amma bâdâ pangajiân 20 orèng. Amèn sodur bhâi ta' lengkap, ji. Musleh nelpon kaulâ dâ' remma, ji. Ma' bânnya' èpaburung pangajiân. Kan Lè' Musleh. Bâ iyâ, makè tang dhi' bânnya' è Jhâbâ rè burung kabbhi. Sampè' bilâ rè, iyâ ta' tao sampè' bilâ rè. Dâ' remma mon sampè' 3 taon. Iyâ dhâghâng embi' rè, bâ, andu'ânan dhâggi'. Mon la padâ ta' andi' onjhângan. Telpon Kholil Yasin, dhâghâng bakso bhâi marè dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ tanya ka petugas kesehatan, "Iyâ, ma' pèhè jârèya semeter, bâdâ apa?" "Ya, karena penularannya lewat udara, ya, harus ada jarak." Kaulâ ngoca', "Mon lewat udara, masa' ghun pèra' semeter?" Coba pikir, 2 meter, 5 meter, sap-nyapsap mon lewat udara. Coba logis, engko' bânnè rèng gendheng atanya. Maskeran, arapa ma' ètotop colo' bân èlong? Ya, karena lewat udara. Tako' maso' dâri èlong, pernafasan. Dan saat maskeran, sampèyan kan colo', èlong sè ètotop. Kopèng pagghun èbukka', bhender? Apa gendheng covid? Mon maso' dâri kopèng, kan sè loros. Jhâ' jurusna èlong bân lo'-colo' jhât kopèng jârèya. Mesthèna sampèyan mon bâdâ virus nga' rowa sè bhender, ahèleman. Totop dâri semua arah. Entar ka songay, ahèleman. Ju'-toju' neng attas bâto, ahèleman mesthèna. Aghuring nasè', ahèleman. Apolong lakè binè mesthèna harus sama-sama pasang helm. Tan mèsan nga' lato-lato salèng makathok ka bârâ' ghâdhâng. Mestèna. Tapi ingat, kematian demi Allah bukan karena penyakit. Kematian itu adalah ajal, batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa', ta' osa sakè'. Lempo matè. Ta' osa nunggu koros matè rèya. Soghi matè, ta' osa dhâddhi malarat, pon, Pak. Mangkana mon bâdâ orèng bârâs, orèng lempo matè, jhâ' takerjhât. Ma' matè. Jhâ' ta' sakè', bârâs ghellâ' ghi' bân ko'. Dâpa', pon, Pak. Dâpa' ka batas omor yang ditentukan oleh Allah. Mala sè ros-koros sè pagghun odi' dhâng-kadhâng. Sè jhât la yang-ngèlèyang, la pagghun odi'. Sè dhâddhina bân malaèkat. Karna makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi'. Lah, karna abâ' dhâggi' èberri' sisa odi' bân Ghustè Allah, maka ghulâ bân sampèyan ayo pabânnya' sokkor, kèbâ sojud èberri' cèthak, yâ. Mon sè binè' teppa'na tèdung jâgâ, Dhi', ayo solat. Wallah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Sampèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku, Mas. Nyapcap aèng mata sè binè', pas ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu' è adâ'na jeddhing sè lakè', "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah. Touch me. Sentuh aku malam ini, Mas." Pas sè ghellu' bân sè lakè', "Dhi', berjanjilah. Engko' ka bâ'na lè' dhunnya akhèrat, Dhi'." Ah, nyanyi sè binè'. "Bila ku mati." Robbhu sè lakè', "Ku juga mati." Iyâ, ghi' neng è dhunnya. Pas èterrossaghi bân sè lakè', "Bila tak ada janda, terpaksa waria," baik. Ara' èteppor bân lo'-jolo'an kèlap, rè. Èghellu' bân sè binè', Dhi'. Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing. "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abâcana solat, Ka'?" "Enjâ', Lè'. Notot, notot, Lè', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâgghâ' ngimami solat. Patakbirra tegghes. Allahu Akbar. Ih. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè dhing-candhing dâteng mandhâr." Pategghes mon dhâddhi lakè'. Bismillahirrahmanirrahim. Antep sè binè', tennang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kobâs andi' lakè' nga'. Terus-terus. Èsoro ngimami, pas nèkang sè lakè'. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè'." Mon teggen, arapa ma' teggen nèkang, sè ta' acaroka bân Pangèran. Allah takbir. Allah. Enga' PSHT terus. Bâdâ sè dâ' iyâ, pas ètampè enga' rèya. Cè' rapet, pas èko. Rè, nyepo' angèn, abâs. Kèrè sè nongngep abhâjâng enga' rèya.